Միլեն ելանք։ Միլուշ, Միլեն. Il est 7h15. Il est difficile de se réveiller. Sœur Serpouilly réveille en douceur les enfants de l'orphelinat du centre éducatif Bogossian. Ce centre, fondé en 1996 par la congrégation des sœurs arméniennes catholiques de l'Immaculée Conception, accueille une trentaine d'enfants et de jeunes filles de 6 à 18 ans. Մեր երեխաները տարբեր վիճակից եկած երեխաներ են։ Երեխաներ ունենք, որոնք իրենց ծնողները բաժանված են կամ հայրը գտնվում է արտերկիր, Ռուսաստան կամ ուրիշ միտեղ, երեխաները մնացել են, լքված են, չեն կարողացել տատիկը, պապիկը հոգ տանել, խնդրել են, որ մենք կարողանանք օգնել իրենց, այս երեխաները չմնան փողոցում։ Կան աղքատ երեխաներ, որոնք մեր օգնության կարիք ունեն եւ ունենք բազմանդամ երեխաներ, ընտանիքներ, որոնք օգնության կարիք ունեն։ C'est le cas d'Artyom, père de 2 filles. À cause de sa situation financière et personnelle, il se trouve dans l'incapacité de garder ses enfants. Երեխաները շատ վատ վիճակի մեջ են հայտնվել ինձ հետ միայն մնալով, մենակ մնալու պատճառով մայրը լքել է։ Ես ստիպված խնդրել եմ, դիմել եմ այս կառույցին, ընդգրկել եմ երեխաներիս ժամանակավոր որոշ ժամանակով ցանկանում եմ երկար մնան, որովհետև այլ հնար չունեմ այս պահին, մենակ պահելու, ուսման տանելու եւ սնունդի հարցով եւ հագուստի եւ այլ նման կենսային հարցեր, Ce centre est situé à Gyumri, la deuxième ville la plus importante d'Arménie, à 130 km au nord-est de la capitale. En 1988, les sœurs y rencontrent de nombreux orphelins après un séisme qui a fait près de 30 000 morts. Pour répondre à ce besoin, elles organisent des colonies de vacances. Ce n'est qu'en 1994, lors de la visite de la famille Bogossian, joaillier de la diaspora arménienne, qui se consacre à de nombreux projets sociaux et éducatifs, que la construction du centre Notre-Dame d'Arménie démarre. 20 ans plus tard, la réalité est tout autre pour ces enfants. Plusieurs sont abandonnés par leurs parents suite à la crise. Aujourd'hui, 46% de la population vit sous le seuil de pauvreté. Actuellement, 4 sœurs continuent leur mission au sein du centre. Քանի որ իրենց ծնողների կողմից այդ սիրո պակասը կա եւ այդ ուշադրությունը, որ երեխաները այստեղ ուզում են եւ այդ է իրենց երբեմն երեխաները, որ հիվանդ կլինեն, որ իրենց կողքին կնստեմ, անկախ ինձանից կուլամ ու կմտածեմ, թե արդյոք ծնողները կմտածեն, թե իրենց երեխան հիմա ինչ վիճակի է։ Ces sœurs sont entourées de plusieurs personnes qui les aident, 30 employés et 10 éducateurs. C'est le cas de Lucinée, institutrice, qui vient aider les enfants à faire leurs devoirs. Շատ լավ տրամադրված ենք ու հուսով ենք, որ յուրաքանչյուրը կդառնա լավ քաղաքացի, լավ մարդ։ Աշխատում ենք այդ ուղղությամբ։ Մեծ չանքեր կներդնենք, որպեսզի արդյունք տա։ Tamar était encore enfant quand elle est arrivée ici. Elle avait 3 ans. Après la séparation de ses parents, son père ne pouvait plus la garder seule avec ses 3 frères. Elle a été accueillie par les sœurs. Տիրամար Հայաստանի կենտրոնը իմ համար դարձել է ընտանիք։ Ես սովորում եմ Տիրամար արհեստի քոլեջում եւ ուզում եմ դառնալ շեֆ խոհարար։ Սովորում եմ խոհարարությունը։ Իհարկե իմ ծնողներս են, որ ես բոլորից ստանում եմ լավ խորհուրդներ, բոլորի կողմից էլ օգնություն եմ ստանում, եթե ինչ-որ մի բանի մեջ եմ, ու կարողանում եմ ճիշտ ապագա ստեղծել իրանց միջոցով։ Comme Tamar, ici, les enfants et les jeunes filles reçoivent une éducation religieuse, culturelle, artistique et humaine, en plus de leur formation scolaire et universitaire. Եվ մենք ընդհանրապես ուզում ենք երեխաները շատ ավելի զարգանան,
տարբեր դասընթացների միջոցով, որպեսզի կարողանան ապագային իրենք կայացած մարդ լինել։ Dans la journée, plusieurs moments de prière sont proposés. Cette congrégation est la seule arménienne catholique dans le pays, où 90% de la population fait partie de l'Église apostolique arménienne. Le charisme de ces sœurs, servir les personnes du peuple arménien, en particulier ceux de la classe pauvre, par une éducation religieuse et morale. Մեր հոգեշնորհն է, քարիզման է, դաստիարակությունը, կրոնա բարոյական դաստիարակությունը։ Երեխաներին տալ եւ կրոն եւ դաստիարակել ազգային արժեքներով։ Հայ առաքելական եկեղեցվո հետ մենք շատ մտերիմ ենք, ճամբարում երեխաներ կան, որոնք առաքելական են, մենք տանում ենք առաքելական եկեղեցի եւ ուզում ենք, որ մգրտվեն առաքելական եկեղեցվո մեջ, ոչ կաթողիկ է։ Pour que les sœurs puissent continuer leur mission, plusieurs associations soutiennent ce centre. L'œuvre d'Orient offre un soutien financier régulier et a mis en place un programme de volontaires pour s'occuper des enfants et donner des cours de français. À l'œuvre d'Orient, nous pensons que l'aide qu'apportent ces sœurs, ici à Goumri, mais aussi à Tachir, à Yerevan ou à Tsakatsor, est essentielle dans l'éducation des enfants. Elles offrent à ces enfants, souvent orphelins ou aux histoires assez tragiques, un cadre, un lieu de vie où ils peuvent grandir en paix, acquérir une éducation, une instruction et surtout un cadre affectif qui leur est refusé par ailleurs ou auquel ils n'ont pas accès. Malgré les souffrances des enfants, le centre leur permet de retrouver le sourire et avec l'aide des sœurs, ils peuvent ainsi continuer à grandir et rêver de créer à leur tour, un jour, une belle famille. Thank you.